Повышение тарифа – это необходимая мера. Тариф көтеріледі, біз бұған мәжбүрміз. Соңғы 10-15 жылда қаланы қоқыстан тазарту қызмет ақысы қымбаттамаған екен. Керісінше соңғы рет 105 теңгеден 104 теңгеге арзандады. Тұрмыстық қалдықтар жинаумен айналысып жатқан жеке компаниялар жан басына 300 теңгеден артық сұрап отыр. Ақтөбе үшін 400 теңге негізі ең тиімді баға.